Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 3 seh ku bas tanggal 9 Maret tahun 2024, alu bahan ogenta Roma 15 ayat 14 seh ku bas ayat 21, bage pe tema si enggo isikapken man banta e me kap, Mediate nandangi sekelewet. I jenda iogeken kami kerna bahan ogenta enda. Roma 15 ayat 14 seh ku bas ayat 21. Sura-sura Paulus si mbelinna e me meritaken Berita Si Meriah. Jadi arah judul enda pe enggo siidah kerna uga sura-sura Paulus si mbelinna e me meritaken Berita Si Meriah. Genduari enda sada penungkunen man banta. Kai nge ndia sura-sura si mbelinna i bas kita, i bas kita ndalani wari-warinta? Adi Paulus, sura-surana si mbelinna e me kap meritaken Berita Si Meriah. Jadi arah judul enda, mari kita cek kehidupan kita, kai nge enda sura-suranta si mbelinna kal selama kita nggeluh bas doni enda? Apakah seperti Rasul Paulus e me kap meritaken Berita Si Meriah? Atau lit sura-suranta si deban si mbelinna i tengah-tengah kegeluhenta? E banci sicek ku bas dirinta, mungkin, namanya kita manusia me bage kang. Banci ka kap sura-suranta si mbelinna e me ndarami keperlun geluhta, ndarami pepagi harta si man tadingenken si man baginken man keturunenta. Tapi adi Rasul Paulus sura-surana si mbelinna kal selama ia nggeluh e me kap meritaken Berita Si Meriah. Sura-sura Paulus si mbelinna kal dalam konteks yang sedang kita baca hari ini, e me kap meritaken Berita Si Meriah. Kita kai nge enda sura-suranta si mbelinna? Apakah menyenangkan hati kita atau menyenangkan hati Tuhan? Adina sue ras sasaran pelayanan GBKP tahun 2024 enda, berkarya dan berguna untuk orang lain. Adi enggo berguna kita untuk orang lain, dah ndu enda enggo kap mantap kal me bage. Jadi apakah sura-suranta si mbelinna pe sue ras sasaran pelayanan GBKP tahun 2004 enda, e me kap berkarya dan berguna bagi orang lain? E lebe terjeng judulta. Ayat 14. O senina-seninangku, kugejap tuhu-tuhu maka melala kal si mehuli bas kam, kam pe dem alu erbage-bage pemeteh maka kam ngasup siajar-ajaren. Ternyata, pemeteh si rehna i bas Tuhan nari, e kap erbahanca kita ngasup guna siajar-ajaren si keleng-kelengen i tengah-tengah kegeluhenta. Pemeteh si rehna i bas Dibata nari, Enda kap si erbahanca kita ngasup si keleng-kelengen. Tapi adi pemetehta enda si idatken kita labo alu erkemalangen man Tuhan, banci jadi pemetehta e jadi kesombongen man kalak si deban. Tapi adi pemetehta enda ilandasi alu takut akan Tuhan, enda erbahanca kita nggeluh jadi kalak si rendah hati. E maka Rasul Paulus katakenna jenda, "Melala kal si mehuli i bas kam, kam pe dem alu erbagi-bagi pemeteh, e maka ngasup kam siajar-ajaren." Kalak si lit pemeteh i bas ia, janah ia erkemalangen man Tuhan, e mpengasup ia guna nggeluh alu meteruk ukur, e maka ngasup siajar-ajaren. Tapi bicara lit pe pemeteh i bas kita, tapi la kita erkemalangen man Tuhan, banci jadi pemetehta enda sigunaken guna menjadi kesombongan, la jadi kemulian gelar Tuhan. Seterusna isingetken jenda i bas ayat 15. Tapi i bas surat enda enggo kusuratken piga-piga persoalen man bandu alu terus terang, gelah mpersingeti kam mulihken. Pang aku nuratkenca erkiteken lias ate Dibata si enggo iberekenNa man bangku. Lias ateNa e enggo ngangkat aku jadi pejabat Kristus Jesus guna kalak si labo Jahudi. Aku erdahin selaku imam si mberitaken Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari, gelah kalak si labo Jahudi e banci desken sada persembahen si ngena ate Dibata, si ikhususken Kesah Si Badia man Dibata. Kekelengen ni Tuhan sidah i jenda, makana Rasul Paulus, dia melayani bukan hanya kepada orang Jahudi ia melayani. Lias ate Dibata enggo ngangkat aku jadi pejabat Kristus guna kalak si labo Jahudi. Jadi, Dibata milih Rasul Paulus guna jadi perberita si meriah nandangi kalak si labo Jahudi. Sebab lit pengajaren paksa si e, maka keselamaten e hanya untuk orang Jahudi. Justru kerna si e nge makana Rasul Paulus mberitaken Kata Dibata nandangi kalak si labo Jahudi, di luar Jahudi. E maka man banta kekelengen Tuhan, selaku pandita, pertua, diaken, jemaat Tuhan, mari dage kita mberitaken Berita Si Meriah enda. Coba kita keluar dari zona nyaman, ertina, erberita si meriah bukan lewat kata-kata, tapi erberita si meriah lewat perbahanen. Erberita si meriah lewat tingkah laku, labo khotbah saja maka erberita si meriah. Tapi bagaimana hidup kita berdampak bagi orang lain, bahkan bagi orang yang tidak seiman dengan kita. Uga kehadirenta banci erguna nandangi jelma si deban, si la pe sada kiniteken ras kita, si la pe sada gereja ras kita. Si la sada suku ras kita, uga nge enda dampak positifnya ketika kita hadir bagi kehidupan mereka. Rasul Paulus enggo berekenna contoh. Ia melayani nandangi kalak si labo Jahudi. Kita pe, ketika kita berdampak kepada orang lain, bukan harus mengkristenkan orang lain, bukan harus meng-GBKP-kan orang lain. Tetapi uga kita banci mpepaler kekelengen Tuhan e nandangi jelma si deban. Si la gia sada kiniteken ras kita, tapi ernanam kekelengen Tuhan e man bana, arah perbahanenta, arah lagu langkahta, arah sikapta setep-tep wari i tengah-tengah kegeluhenta. E makana bengket kita jenda ku bas ayat 17. Maka nina, "Dage megah kuakap i bas persadanku ras Jesus Kristus erkiteken pendahinku guna Dibata." Man banta si erdahin Tuhan, meriah min siakap adi enggo ibereken Tuhan tugas e man banta, selaku pandita, selaku pertua, diaken, pengurus kategorial kita, pengurus PJJ kita. Meriah min siakap enggo ipilih Tuhan kita jadi si erdahin, sabap engkai? Kita erdahin guna kemulian Tuhan, labo erdahin guna ndatken pujin i bas manusia nari. Adi sigejapken Dibata si milih kita, kita ertanggung jawab man Dibata. Adi sigejapken Dibata si ngangkat kita jadi serdahinNa, maka si harus sikebiarken kita e me Dibata. E maka kai sura-sura Dibata, silakokenlah. Termasuk panggilan pelayanan kita, mari kita imani, erkemalangen man Tuhan, asa gegeh ras kengasupenta sidahiken dahin Tuhan. Mari dage kehadiran kita pe, kehidupan kita pe, berdampak kepada orang-orang di sekitar kita. Kekelengen ni Tuhan, i bas ayat 17 ndai ikatakenna i jenda, "Megah kuakap i bas persadanku ras Jesus Kristus, erkiteken pendahinku guna Dibata." Persadan si tahan seh rasa lalap, e me kap persadan i bas Kristus. Langa adi persadanta i bas manusia enda labo pagi terjamin enda kekal. Banci saja siban pe grup-grupta, siban pe kelompok-kelompokta, siban pe gapta i tengah-tengah perpulungen e, belum tentu itu kekal. Tetapi ketika kita membangun persekutuan dengan Tuhan, sibangun komunikasinta ras Dibata, sirembakken dirinta ras Dibata, itu akan bersifat kekekalan. E maka pedeherlah lalap dirinta ras Tuhan. Mari kita jalin hubungan yang baik dengan Tuhan. Sebab engkai? Ketika kita menjalin hubungan yang baik dengan Tuhan, Tuhan akan memberikan hikmat man banta guna bisa menjalin hubungan yang baik dengan sesama kita. Ayat 18, "Kai si ibahan Kristus arah aku, e ngenca aku pangatakenca, e me mabai kalak si labo Jahudi e erkemalangen man Dibata. Erkemalangen ia man Dibata arah kata si kubelasken ras arah perbahanen si kubahan." Rasul Paulus, dia melayani orang yang bukan Jahudi. Man kalak si labo Jahudi, Rasul Paulus ngerana maka nina, keselamaten e labo saja sikerajangen kalak Jahudi, tapi kerina nge kita enda layak untuk mendapatkan keselamatan. Kita pe bage ka nge i tengah-tengah kegeluhenta. Ola kari kita si enggo rajin ku gereja enda, rajin PJJ, rajin perpulungen, Enggo ka da si kita nari siakap rusur si pasti selamat. Kalak si deban lang. Tutus pe kita adi labo lit biakta si jadi contoh, perlu kang kita rukur. Bicara ngerana pe kita rusur lalap kerna Kata Dibata, adi sada pe la lit kita man contohen, perlu kang kita berubah. Dalam hal kai nge kita enda enggo banci jadi contoh? Umpamana disiplin kita waktu, ratur siban keuangan, umpamana ratur administrasi gerejanta, mejingkat kita la pilih-pilih bulu, la si baya enca sipeduliken, tapi si musil pe sipeduliken, la si ndeh ras kita enca sipeduliken, tapi kerina sipeduliken. Perpulungen ni Tuhan. Jadi i jenda isingetken man banta makana kai si bahan Kristus e pang aku ngatakenca. Maka nina i jenda Rasul Paulus, "Kubabai kalak erkemalangen arah Dibata, arah kata si kubelasken bage pe arah perbahanen." Lit kuan-kuan kalak Karo maka nina, "Cakap labo lako." Bahkan ketika kita terlalu banyak berbicara, kita akan lupa mendengar suara Tuhan. E maka berbicaralah seperlunya, berbicaralah yang penting saja, berbicaralah tentang kebenaran firman Tuhan, berbicaralah kita tentang kejujuran, berbicaralah kita tentang fakta yang ada. Sebab engkai? Orang lain akan melihat perkataan dan perbuatan kita. Mari tutus kita ku gereja, ninta kari man temanta, kita pe malas ku gereja. Mari tutus perpulungen, kita pe malas kita ku perpulungen. Berekenlah perpuluhenndu, ninta, kita pe la mbereken perpuluhen. Berekenlah persembahen si mehulina, ninta, kita pe mbiar rusur mbereken persembahen. Apa yang kita katakan, mari kita lakukan. Karena ketika orang lain mendengar perkataan kita, dia juga akan melihat kelakuan kita. E maka da, sembaba min pengerananta ras pengelakonta. Ola cikurak ninta, cikurak kita rusur. Ola memfitnah ninta, sipitnah rusur temanta. Jadi kata enda ngajari kita, Mari dage kita kekelengen ni Tuhan, makana erlajar bagi Rasul Paulus, uga Rasul Paulus, ia memang mbabai jelma si deban erkemalangen man Dibata. Arah kata si nibelaskenna, bage pe arah perbahanenna. Mari kita mengucapkan kata-kata motivasi, mari kita mengucapkan kata-kata kebenaran, mari kita mengucapkan kata Dibata nandangi jelma si deban, tetapi lakokenlah e pe arah perbahanenta. Ula kari ngerana ngenca kita beluh, tapi perbahanenta la lit si mehuli. Mari kita mejingkat ninta, kita pe malas. Mari kita peduli man jelma si deban. Ise pe diakoni kapndu la enggo sinen. Ise pe si sakit la enggo situngkir. Kai me si banci si jadi contoh i bas kita? Jadi ketika kita berbicara, ketika kita mengajak orang lain, mari, enda silakoken, kita buat dulu contoh dalam diri kita. Kenapa? Untuk mengubah orang lain, belajarlah untuk mengubah diri sendiri. Siterusken ku bas ayat 19. Maka nina jenda, Arah gegeh tanda-tanda si mbelin bage pe arah gegeh Kesah Si Badia, bage me i bas aku niari daerah-daerah mulai i Jerusalem nari seh ku propinsi Iliria, enggo serser kuberitaken Berita Si Meriah kerna Kristus. Sura-surangku si mbelinna e me meritaken Berita Si Meriah ku ingan i ja langa pernah ibegi kalak kerna gelar Kristus, gelah ola aku tempa-tempa majekken rumah i babo palas si enggo ipajekken kalak si deban. Kekelengen ni Tuhan. Mari dage kita menyampaikan Kabar Baik itu nandangi kalak si langa mbegi Berita Si Meriah e. Nandangi kalak si langa nandai Dibata e alu tuhu-tuhu, sampaikan Kabar Baik itu kepadanya. Beritaken Berita Si Meriah. Judulna pe enggo mberitaken Berita Si Meriah. Jadi, mberitaken Berita Si Meriah nina ia, si meriah nina ia yang sukacita, yang damai. Ola kari mberitaken Berita Si Meriah ningen lanai lit je kedamen e, lanai lit i je keriahen e. E maka jenda Rasul Paulus katakenna i bas ayat 20, "Sura-surangku si mbelinna mberitaken Berita Si Meriah ku ingan i ja langa pernah ibegi kalak kerna gelar Kristus." Adi isungkun kita genduari, isuruh kita genduari, To peseh kata Dibata ku bas ingan enda, langa lit i je pajek GBKP nina. Nggit nge ndia kita? Ula ercakap ngenca kari bas PJJ enda sicakapken me bage. Rasul Paulus enda nggit mberitaken Berita Si Meriah nandangi kalak si langa megi kerna gelar Kristus, terjeng je ngenca. E maka bagi kata kami nde perlebenda, mari kita keluar dari zona nyaman. Sampaikan kabar baik itu kepada orang yang belum mengenal Tuhan. Peseh Kata Dibata e man bana. Uga caranta mpeseh Kata Dibata e? Cidahken keleng ate Kristus nandangi ise gia si ijumpai kita. Keleng ate Kristus e la pekulah-kulah. Keleng ate Kristus e tidak mengharapkan imbalan. Keleng ate Kristus e tulus. Mari sicidahken e nandangi jelma ras ise pe kita jumpa, bahkan si la itandai kita pe banci situduhken keleng ate Kristus e. E makana ayat 21, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si man bana langa iberitaken kerna Ia, idahna me pagi, janah kalak si langa pernah megi, iangkana me pagi." Jadi uga kalak si langa ngaloken Kata Dibata enda banci idahna kerna kuasa Dibata, mari kita datang ke sana memberitakannya. La pedah lebe ndauh, ya, nandangi sekelewetta, nandangi tetangganta si la kita sada kiniteken, kai nge enda si banci kita man contohen. Ula kari sakit pe tetanggata lo sinehen. Adi bertetangga kita ras jelma si deban, sijaga keharmonisenta, sijaga hubungenta yang baik, saling menyapa, saling mengunjungi, dalam keadaan suka maupun duka, ikut kita i je muat bagin. Termasuk i tengah-tengah keluarganta. Mungkin saja i bas keluarga e la kita sada kiniteken kerina, berbeda keyakinenta, berbeda aliran gerejanta. Mari dage kehadiran kita sebagai warga Kerajaan Sorga. Kita membawa kabar baik bagi mereka. Labo ka harus kita menjelekkan orang lain, labo ka harus menghakimi orang lain, tapi kehadiran kita meneduhkan bagi orang lain. Termasuk nandangi keluarganta si la sada kiniteken, si la sada gereja kita. Mari dage kehadiran kita membawa dampak positif nandangi jelma si deban. Temata jenda mediate nandangi sekelewet. Sekelewet, jadi la mediate man diri ngenca. Tema enda, terjeng ja nge kita enggo mediate nandangi sekelewetta selama enda? Terjeng ja. Adi sekelewet nina dahndu kerina, la pilih-pilihi. La kepada orang tertentu, la man si sada margata ngenca, la man kade-kadeta ngenca, tapi mediate nandangi sekelewet nina, mediate nandangi kerina manusia. Sekelewet nina yang terjangkau kita. Peduli kepada sekitar kita, terjeng ja nge kita enda enggo peduli nandangi sekitar kita. Coba sicek dirinta. Terjeng ja nge kita enggo peduli nandangi sada sektorta. Terjeng ja nge kita enggo peduli nandangi ngawan ni perpulungen sada runggunta. Terjeng ja nge kita enda enggo peduli sapih-sapih kita ngawan ni perpulungen. Janah kita, selaku hamba Tuhan, terjeng ja nge kita enda enggo mediate nandangi perpulungenta. Arah bahan renungen enda isingetken man banta, mediate nandangi sekelewet, mari dage kita peduli nandangi sekitar kita. Labo harus mbereken sen kita mediate, tapi nehken toto. Nehken kepedulian kita, kata-kata motivasi yang kita berikan. Ketika seseorang dia sakit, yang dia butuhkan bukan hanya buah tangan kita, bukan amplop, bukan kata-kata, tapi secara psikologi, kehadiran kita saja. Ketika ada seseorang yang sakit, tanpa kita berbicara, kita hadir saja, e pe ngatakenca enggo mediate kita man bana. E pe enggo nguraki perbebenna ketika ada orang yang datang menjenguk dan melihat dia. E maka mari kita mediate nandangi jelma si deban. Ola kari kita ngenca ateta rusur iperdiateken. Sebabna jaman genduari enda lit ka kin memang biak jelma egois. Ia atena iperdiateken lalap, mperdiateken kalak la nggit. Adi bas Dibata la banci bage. Justru kita yang paling utama memperdiateken orang lain. La pe idiate kalak kita la masalah, bage maka anak Tuhan. Kita mperdiateken, adi orang lain nggak peduli sama kita, nggak apa-apa. Yang penting Tuhan peduli sama kita. Ola kari ngidui kita rusur. Sakit kalak la sinen, kita sakit kurang pedas iakap kalak reh. Kemalangen kalak si deban la kita mediate, kita lit sitik persoalenta kurang pedas siakap reh jelma, kurangi ngidoi. Temata enda mediate nandangi sekelewet, benaken bas dirinta nari. Kataken man dirinta, Diriku mulai sendah peduli nandangi jelma si deban. Mediate nandangi sekelewet, mediate nandangi jelma si deban. Ola kita nca ite terus riperdiateken, tapi belajar memperdiateken orang lain. Kenapa? Karena kita peduli kepada orang lain, yakinlah kita, ketika kita peduli kepada orang lain, Tuhan memiliki beribu-ribu cara untuk mengutus orang-orang tertentu memperdulikan kita. Jadi jangan takut untuk mediate nandangi jelma si deban. E maka lit jenda diskusinta dua. Turikenlah uga cara Paulus ermediate nandangi sekelewetna, subuk kalak Jahudi bage pe kalak si la Jahudi. Jadi cara Paulus e maka menehken kerna Kata Dibata, perkuah ate Dibata nandangi jelma si ilayanina. Jadi Rasul Paulus jenda ya, adi si oge ndai, bas bahan renungenta ayat 15, tapi bas surat enda enggo kusuratken piga-piga persoalen man bandu alu terus terang, gelah mpersingeti kam mulihken. Pang aku nuratkenca erkiteken lias ate Dibata enggo iberekenNa man bangku. Lias ateNa e enggo ngangkat aku jadi pejabat Kristus Jesus guna kalak si labo Jahudi. Aku erdahin selaku imam si meritaken Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari, gelah kalak si labo Jahudi e banci desken sada persembahen si ngena ate Dibata. Jadi Rasul Paulus i bas ia mereken Kata Dibata enda, ia la ipilih-pilihina jelma si ilayanina. Jadi, si nehen pe ndai i bas bahan bimbingenta enda, halaman 42, makana, Roma 15, 14, 21 enda itulisken Paulus erkiteken lit sada persoalen nina me bage, lit pengangkan si kurang payo kerna keselamaten idur Dibata nari, si kerajangen kalak Jahudi ngenca, janah si la kalak Jahudi la ikut ngalokenca. E maka Paulus mpersingeti perpulungen maka perkuah ate Dibata la terjeng man sekelompok jelma ngenca, Keselamaten labo guna kalak Jahudi saja, tapi kempak kerina jelma. Ertina, Rasul Paulus pang ia menyuarakan suara kebenaran. Jelas kataken Rasul Paulus, keselamaten e labo sikerajangen kalak Jahudi ngenca, tapi di luar kalak Jahudi pe, perkuah ate Dibata e banci idatkenna. Kita enggo nge enda pang kita menyataken kebenaran tengah-tengah kegeluhenta si sesuai ras Kata Dibata, mari sikoreksi dirinta. E maka sipeduaken diskusinta, turikenlah sada contoh perbahanen si ermediate nandangi sekelewetta, subuk si sada kiniteken ntah la sada kinitekenta, arihken i bas perpulungen e katawari ndai silakoken wari kai ras jam piga. Jadi kami lebe pengalaman kami, uga kita banci turiken sada contoh si ermediate nandangi sekelewetta, si sada kiniteken, me bage sada kiniteken enggo pasti melala si dat me bage, ertina adi lit si kurang kemampuanna i bas perpulungen e, lit lebih bas kita si sampati, sakit ia si kunjungi, kemalangen pe si kunjungi, ermeriah ukur lit undangen kerja-kerja si dahi. Tapi si la sada kiniteken. Si la sada kiniteken, ya, adi kami pribadi, ya, lit piga-piga genduari, si layani kami i bas pelayanan pendampingan pastoral konseling enda di luar Kristen. Nah, jadi kami sangat bersyukur Tuhan masih memakai kami di luar kekristenan pe, i luar daripada Kristen, lit ilayani kami, pendampingan pastoral. Bahkan di luar GBKP enda enggo biasa, tapi enda di luar Kristen pe enggo lit piga-piga si banci layani kami. Kami lebe secara pribadi, tapi kita ka kari. Jadi, arihken i bas perpulungen enda katawari banci silakoken. Jadi, kebetulan kita lit bas jemta, i bas minggu si enggo lewat, kita melakukan pelayanan kepada salah sada jemaat, di gereja tetangga kita yang enggo ndekah sakit. Dia rindu untuk didoakan, kita melakukan pelayanan doa pelepasan, bage pe, pendampingan i bas pendampingan pastoral si isehken kita di luar daripada gereja GBKP. Bahkan enda, si ndilo kami i bas minggu si enggo lewat, i bas bajemta, seh lit jenda bajemta, e me kap, pertua diaken setempat, pandita, gelahna banci min silayani, nge enda di luar gerejanta gia, tapi dia mau didoakan. Jadi, sope seh penungkunen enda, Kami bas banjemta, enggo ngelakokenca nandangi gereja tetangganta. Kebetulan i bas minggu e ndai kami ku Bajem, wari Sabtuna ilakoken kami, seh wari Minggu ope kami mulih ku runggunta. Kita enggo ngelakoken biak mediate ndai, mendoakan orang yang sakit itu. Dan memang bagi kai si inanami kami selama enda. Ketika kita peduli kepada orang lain tanpa memandang latar belakangnya, tanpa memandang siapa dia, Tuhan akan selalu mengutus orang-orang tertentu untuk mediate nandangi kita. Selamat memperdulikan orang lain. Selamat kita untuk ngelakoken si mehuli bagi orang lain. Selamat berkarya. Selamat kita i bas memberikan contoh yang baik untuk orang lain. Jadi, sibenaken bas dirinta nari. Ola timai kalak mediate man banta, tapi sibenakenlah i bas dirinta nari, sebab i bas kita mediate nandangi jelma si deban, Tuhan pasti mediate nandangi kita arah jelma-jelma tertentu si enggo ipilihNa.